Ҫӗмӗрлери Совет Союзӗн Геройӗ Евгений Францев ячӗпе хисепленсе тӑракан иккӗмӗш шкула никӗсленӗренпе кӑҫал 90 ҫул ҫитет. Ҫавра ҫул тӗлне шкула тӗпрен юсаҫҫӗ. Ҫакӑн валли хыснаран 30 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫӗнелнӗ пӗлӳ ҫурчӗ ачасене мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе кӗтсе илет-ха? Ҫакӑнпа манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Сӑрӑ шӑрши майӗпен пӗтсе пырать ӗнтӗ. Вӗр-ҫӗнӗ алӑксем, кантӑксем тунсӑхлӑн яш-кӗрӗме кӗтеҫҫӗ. Виҫӗ хутра та пӳлӗмсене ҫӗнетнӗ. Халӗ кунта ҫутӑ, таса. Вӗрентӗве аталантарасси федераци программипе пурнӑҫлакан юсав ӗҫӗсемшӗн Су-21 пӗрлешӳ яваплӑ. Шыв пӑрӑхӗсене шкул тӑррине улӑштарнӑ, пандуссем вырнаҫтарнӑ. Малашне ҫумӑрлӑ, ҫил-тӑвӑллӑ ҫанталӑк пӗлӳ илме чӑрмантармӗ ачасене. Унсӑр пуҫне вӗренӳре усӑ курмалли хальхи йышши хатӗрсемпе те туллин тивӗҫтерӗҫ шкула. Цифра лабораторийӗ, тӗслӗхрен, ачасене ҫеҫ мар, вӗрентекенсене те кӑсӑклантарать. Хими, ОБЖ урокӗсем малашне ҫӗнӗлле иртӗҫ. Технологи предметне лайӑхрах вӗренме йывӑҫпа ӗҫлемелли сӗтел, тимӗр касмалли хатӗрсем нумаях пулмасть илсе килнӗ. Паянхи кун тӗлне палӑртнӑ юсав ӗҫӗсене 90 процент ытла пурнӑҫланӑ. Республикӑри пӗрлехи саккас служби шкул кунран-кун ҫӗнелнине сӑнаса, тӗрӗслесе тӑрать. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне мӗн пур строительство ӗҫне подрядчик вӗҫлеме шантарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дамир Хандимиров.